Manteision Haemodialysis yn y Cartref. Un o brif swyddogaethau'r arenau yw glanhau'r gwaed a gwneud ywryn sy'n caniatáu'r corff cael gwared y gormod o halen, mwynau, cynhyrchyn gwastraff niweidiol a hylif o'r gwaed. Os na all yr arenau wneud hyn, gall pobl ddatblygu pwysedd gwaed uchel, llid yn y pibellau gwaed a'r organau, anemia, nifer isel o gelloedd gwaed coch, a phibellau gwaed anystwyth, gan roi lawer o straen ar y galon. Felly, mae pobl â chlefyd cronig yr arenau'n fwy tebygol o gael broblemau gyda'r galon a chylchredu ar y gwaed. Efallai nad yw haemodialysis gartref yn addas I bawb, ond mae pobl sy'n cael haemodialysis yn amlach ac yn hirach yn y cartref yn teimlo'n well, yn iachach ac yn byw'n hirach, ac yn gorfod mynd i'r ysbyty'n llai aml na phobl sy'n cael haemodialysis yn yr uned dialysis. Y prif reswm am hyn yw bod haemodialysis hirach ac amlach yn well am lanhau'r gwaed. Mae hyn yn lleddfu'r straen ar y galon. Mae mwy o hyblygrwydd yn eich bywyd o ddydd I ddydd yn helpu I leihau pryder a hwyliau isel. Mae ansawdd bywyd pobl yn well, mae ganddynt fwy o reolaeth dros eu triniaeth, a mwy o ryddid I weithio, dilyn eu hobïau a threulio amser gydag anwyliau. Mae haemodialysis gartref yn fwy hyblyg na dialysis mewn uned, a does dim angen teithio i'r uned dialysis 2 gwaith yr wythnos. Mae'n bosib gwneud haemodialysis gartref yn ystod y dydd. Enghraifft, am 4 awr, 5 niwrnod yr wythnos, neu dros nos. Enghraifft, am 8 awr, 5 neu 6 noson yr wythnos. Gelwir hyn yn haemodialysis nosol ac mae'n rhoi'r buddion sydd gan driniaethau hirach heb effeithio ar gynlluniau'r diwrnod. Gan fod haemodialysis hirach ac amlach yn y cartref yn well am gael gwared â dŵr, halen a mwynau fel potasiwm a ffosfad o'r gwaed, mae gan bobl fwy o ryddid I fwyta eu hoff fwydydd ac nid oes angen bod mor llym wrth gyfyngu ar ddiodydd, naill ai yn gartref neu mewn bwytau gyda theulu a ffrindiau. Yn wir, weithiau byddwn nhw'n gofyn I bobl sydd ar haemodialysis gartref fwyta mwy o rai bwydydd, nid llai. Gyda chymorth a hyfforddiant y tîm haemodialysis gartref, daw'r cleifion yn arbenigwyr mewn dialysis ac I ddeall eu cyflwr yn well. Cant eu hyfforddi I osod y nodwyddau dialysis eu hunain gan ddefnyddio rai DV'n arbennig. Y fistula yw'r man ar y fraich lle ceir llawdriniaeth I wneud y wythien yn fwy ac yn gryfach ar gyfer dialysis. Mae'r dechneg hon yn gweithio'n debyg I dyllu twll clust-lws yn bibell waed gan gadw mynediad at pibellau gwaed am yn hirach. Mae'n sgil wych i'w dysgu, ac ar ôl dod I arfer â hyn, dywed mwyafrif y bobl fod yn well ganddynt osod y nodwyddau eu hunain. Os yw cleifion yn dewis neu fod angen iddynt gael partner dialysis, gallant ddysgu I wneud cymaint neu gynlleiad a gymaint yn ei ddymuno. Gellir rheoli pwysedd gwaed yn well drwy gael haemodialysis hirach ac amlach, ac yn aml gellir osgoi cymryd meddyginiaeth am bwysedd gwaed. Mae mwy o dialysis yn golygu llai o feddyginiaethau. Enghraifft, fel arfer, gall pobl ar haemodialysis gartref roi'r gorau I feddyginiaeth gostwng lefelau ffosfad yn y gwaed. Gall methiant yr arenau leihau ysfarwriol a ffrwythlondeb I ddynion a menywod. Ond gall haemodialysis hirach ac amlach wella ffrwythlondeb. Mae gan bob math o dialysis risgau I ferched, beichiog a'r babi. Ond gall dialysu am yn hirach gynyddu'r siawns o feichiogi a lleihau'r risgiau i'r babi a'r fam. Efallai na fydd haemodialysis gartref yn iawn I bawb, ond I lawer mae'n opsiwn gwych. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu ragor, siaradwch â'ch tîm arenol, neu ewch i'n gwefan.